Khrihfabu nih dohthlennak rian caah hin Bu i thawhmi cheuhra cheukhat nan hmang lai lo tiah cawnpiaktu nih an kan cawnpiakmi khi zeitindah dohthlennak kan tuah lai ti lamdang a kan kawlpiak khotu an si maw si lo timi question ka tuahmi si. Mah kha zawn ah khan a phi ka hmu lo le ka khuaruahhar ka timi ka si. Sine ah dohthlennak lam hi nangmah nih kan ram le kan miphun hmaika a um cang tikah Israel mi hmaika i um tikah dah David siangpahrang nih a tuah. Sine ah Pathian nih chiti a thuhmi David siangpahrang pa nih a tuahmi lam hi kannih chan ahcun si khawh ti lo si ahcun nang nih te hi dothlennak hi kan tuah lo dingah aho nih dah tuah lai i zeitindah tuah lai timi lam hi an kan chimh khawh bak ahcun a ṭha bik a si ahcun zulh ding si ko ka ti. Mah kha te kha ke question ka tuah pengmi si tu zong hi. Si ahcun Laimi a simi Khrihfa a simi nih Khrihfabu a hmunkhat ah khua kan sa ṭi hna le kan Khrihfabu chung cio zongah cheuhra cheukhat hi kan hman awk a si lo ti ruahnak a ngeimi an um i kan hman awk a si ko timi ruahnak an um i an pahnih tein dothlennak kan tuah awk a si lo timi pakhat an um lo. Keimah ka hmuh tawk Khrihfa bu ka hmuh tawk ah ka hngalh tawk le bia kan i ruahnak ah Vawlei mi kan si lo, vanmi kan si ti hi vawlei Chin miphun nih kan tonmi le kan herhmi le kan miphun a vaivuanmi vialte kan i funtom ṭhannak ding, kirnak hmun kan ngeihnak hnga ding, kan ram ah a um rihmi zalong tein kan um khawhnak hnga ding, rianṭuannak hnga ding caah hin ka duh lo timi an um lo. Tahchunhnak in kanmah kan i naihniam bikmi kan Khrihfabu pawl cio zong hi van chim usilaw cheuhra cheukhat hi cu hmang loin a lamdang kawl bak ding si ti bakmi le a herh si le kan hman awk si ko ti pahnih lawng hi kan i ṭhen. Cucu van i fonh ahcun hi dothlennak ah a bu in i tel khawhnak ding lam le zumtu dihlak tel khawhnak ding lam kha Khrihfabu chungah ai ong bak tiin ka hmuhmi si. Cu thil nakin a ṭha deuhmi an chuahpi khawh bak si ahcun kei cu ka duh ko. Nain an chuahpi khawh ṭung lo i an chim si ahcun Bible zong in proof an tuah lai i cu dih hnu ah nihin kan herhmi dothlennak ca i kan budget a herhmi a rawl lawng budget hi zeitin dah chuah lai, a hnipuan lawng budget hi zeitin dah chuah lai, khoika in dah kan kawl lai timi khi an chuahpi khawh hau tiah ka ruah. Miphun a si ve mi nih mi sin i tangka hal peng ding khi maw kan i timh peng lai maw si lo si le kanmah kan cawl ve lai i kanmah nih a phak ve ti lo ahcun Moses zong nih Pathian a cangh hlan ah amah sining in Israel hruaitu million paruk an leader pawl he dothlennak a phunphun rak tuah ko tuanbia kan zoh tikah sinain anmah an cawlnak nih a tei khawh lomi si kha Pathian nih a hngalhter hna i Bawipa hmai i a kun i zeidah tuah awk ka thei lo a ti tikah cun nang na zoh caan si keimah ka ṭuan caan ti phan lak tiang in a ṭuanmi kha atu ah documentary zongah a chuak i kan zoh. Laka chim duhmi cu zeidah si kanmah kan cawl ve lai kan ti si ahcun Laimi dihlak kan i hohak khawhnak bik kan i chimh khawhnak bik hmun ah hin Khrihfabu a si i cu Khrihfabu i a ummi chungtel vialte lakah ruahnak ai danmi lak in zeitin dah kan i tel khawh viar lai timi lohma tal hi cu Khrihfabu i ṭuanvo ngeitu nih hin kan ruah awk a si ve lo maw ti hi ma cucu kan thiam cemmi zong a si a hmaan zong hmaan ko lo maw ti pin he ruahnak dang ka chuah khawhmi um lo. A khua rianṭuannak cu chim hau ti lo a cawl tuk cangmi si i atu i a bu kong he pehtlai in kan hal caah khan mak ka chim duh. Cucaah keimah hi phungchim thiam sining law Pathian nih chiti a ka thuh i Khrihfabu aiawh ah profet bantuk biachim ding ah fialmi khi hei sining law ti hi ka ruat. Mah khi khi cu sining law ka chim ngamnak ding ka Khrihfabu cu Pathian nih thlua a ka chuah ruang i ka phungchim ngaih duh ah member a hong lutmi member hna sinah cun ka chim ahcun a ka chim awk si ve ko. Keimah thawng bak in ti zong kai bunh ahcun keimah thawng ti bunh ding khi si ve ko tiah ka ruah. Sinain phung ka chimnak hmun le he ti kanmah i theology siseh, ideology siseh, philosophy siseh, thil minung le Pathian kan i pehtlaihnak ning, Pathian nih vawleicung rian a ṭuannak ning, Pathian le minung kan i hmannak ding, Pathian i a mission i holistic mission timi minung zalonnak le damnak le fimnak le ṭhannak vialte ai tel dihmi rian Jesuh a ṭuanmi chung i hrap khat te lawng kha fak tuk i kan chim tikah hin ralṭha tein kan chim si ahcun kanmah duh ruangah, kanmah uar ruangah, kanmah Pathian nih hman ruangah fuhmi Khrihfabu a ngeitu si ahcun va soisel ding um bak lo. Sinain Laimi Khrihfabu tam deuh cu hmaan te ti ahcun Pathian nih a kan vel ngeih tuk ruangah a kan pekmi Khrihfabu lawng te si mipem Khrihfabu he. Aho a si ruangah ti member ka lut a timi khi cu chikkhat ca khi a um ahcun um men lai na cun caan sau cu Khrihfa kan si caah le Pathian biak a duhmi kan si caah le Khrihfabu ah Jesuh Khrih min in hawikomh a duhmi kan si ruangah ruahnak phun zakip, peng phun zakip, tlang phun zakip, phun phun zakip kan i cawh i a ummi ai funtommi kha pastor kawl le pastor nih thawngṭha chimh i upa he i bawm in i hruaimi Khrihfabu si ko caah hin mi pakhat ngaingai profet nih nan sinah ka rak thlah timi zong Laimi ah hohmanh an um lo. Anih ngaingai nih mi ka chat a dirh le cuka ahcun member cu vialte an lut le cu tluk in an ṭhawng timi Lai Khrihfabu zong pakhat hmanh um lo. Cucaah ka khuaruahharmi te cu tunai question tuah ka duhmi khi pumpak in a si lo. Thil ṭha, thil hmaan, thil har, fak taktak i ṭuan a hauhmi a simi ṭuannak lam ṭha deuh Pathian nih a chimh hna si ahcun ka cohlan ti kha ka khansa chet ka feeling.